News 24 Karbi Anglong mahang kethek arni katalon. Adim Diphu Taralangso Karbi People Hall. Arni Arkoi chiklo niphai 24. Aluhi aman pen kachopha Diphu Press Club amekphu Borsing Rongphar aphan. District Press Club akongchunbang Danielson Bey. Tunsi ingdeng phok kechok News 24 Karbi Anglong a-channel mahang kethek arni Diphu Taralangso alongsi ketalon padopon. Bangso mahang kethek along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Diphu Press Club amekphu Borsing Rongphar, District Press Club akongchunbang Danielson Bey, 365 News India editor Rangsina Tisso, News Fast Karbi Anglong editor Sopen Terang, Karbi Anglong News Channel editor Donaldson Timung pen danglok penang an kethe keding atum chetongdunsi News 24 Karbi Anglong aphan mesen mesen abidi sore pi pajirdun mate than pajirmidun. Lapen bangso asai along penang an apherangke atum klembangphu klembangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.